I feel as if you all came knowing a great deal about what's wrong with this law, and you've been told more in the introductory remarks. この法がいかに間違っているかということを私は今日お話ししたいと思います。And I now think that because the principles exist, because they were developed with such care and such full consultation, unfortunately not in Japan but in many other countries, that governments that are going to adopt new secrecy laws have an obligation to study the Zhuanghe principles carefully. これがツアネ原則が出てきた背景なんですけれども、ある政府が新たな秘密法を作る場合、もうすでにあるこのツアネ原則について照らし合わせなければならない、そういう義務があります。In my view, it's not appropriate in a democratic society to say we're not going to pay any attention to these principles because they were adopted by civil society. ところが日本のこの法秘密保護法の場合にはこうしたことを照らしていないということを私は指摘したいと思います。I think on the contrary, the government has an obligation to examine the principles and as it develops its legislation to explain publicly why it is deviating from the principles laid out in the Zhuanghe principles. そして私の見解では新しい法律を作るときにはこのツアネ原則に照らし合わせなければならないし、もしこれを逸脱する場合にはなぜ逸脱しているのかということを政府が明確に説明をする義務があると思います。And of course, the Japanese government failed to do that. 日本政府の今回のこの秘密保護についてはこの点でも結果があると思います。So I would urge you to demand that the government commit itself to re-examining the legislation and to do so in full consultation with the public, with international experts, and by comparing it to the Zhuanghe principles. ですから皆様方にお願いしたいことは、政府にこの秘密保護を再検討する場合にもっと市民社会と協議をすること、そして国際的な専門家と意見を取り交わすこと、そしてツアネ原則に照らし合わせること、このことを要求していかなければならないと思います。I think the most significant and the most troubling is that it provides for criminal penalties for the publication of information which the government claims is secret. 一番の問題は政府が秘密だという情報をこれを公開することに対して刑事罰が課されているという点です。The Zhuanghe principles say absolutely there should be no such provisions. ツアネ原則にはこのような情報というものは全くありません。And even as you know, even before the enactment of this law, Japan indicted at least one reporter for disclosing information. この法律がなくてもですね、すでに一人の新聞記者を起訴したという例が日本にはあります。Most of the United States' allies have secrecy laws which do not provide for criminal penalties for the publication of information by private citizens and especially by journalists. 米国の同盟諸国にもやはり秘密法を持っている国々はたくさんありますけれども、民間人、例えば新聞記者のジャーナリストのような人を刑事処罰に処するという科すということは、そういう法律を持っている国はありません。The Japanese law claims to limit the possibility of criminal penalties for journalists to very exceptional situations. But the language that is used is imprecise, and any journalist would need to worry about whether he or she was covered by the provision. そして日本の法については、このジャーナリストの処罰に対しての可能性の制限をつけておりません。ですから、どのジャーナリストもこの法律に大変心配をしています。